Kanglai mitei ipa ipu singi puya malem na mitei singna sahi lising gaya hala sai sairambagi ai ba kudam sing evidence sing Kanglai paki nationalist mitei masa kharana 1970 ki October da Kanglai paki longi singsang longa koireng da puya amal leire haiduna akhoi khara chakhi masigi numina sida October gi 1970 ki October sida longa koireng dagi akhoina puya si phangki puya si pamhei bala na lising satret mapan da ningthau oiramo tamda puya pro mai tha rabi matungda pamhei bagi konunggi maiso mo oiramba akhoi gi nungsiraba ipa angom chaubana puya mai thalamda esi hek mamangda puya si sindok laga thamamba puya am oirami puya si ekhoina sidaida makhoi dage ekhoida pirakla matungda ekhoina mafam asi yoro matungda puya si ekhoina nainabda wakoklon hilen thilen salai amai lon pukok puyani haiba khanglakhi masi ekhoina mathang nainarapodagi 1970 da phangiba puya si sahi phaniyamna sahi tara mari manga notija gi padra yabno wana hanjalanjan khangdana babadagi 1997 adwaidagi di puya si akhoina masak khangba hawrakhi puya si 2000 gi matungdadi puya si akhoina yamna sengna khangakhi puya si akhoina sum nainarakpada puya si ipa ipuna puya si sindopagi matamda iramba sahi gi matungina babada puya si 3107 da ibani haiba puya si gi sindoiba ipa chaubna thamambadagi ekhoi khanglakhi masi khanglakpadagi di ekhoina puya si 1500 BC da aino ekhoina hana khangaba puya ni ekhoi ipa ibu singna matamada isalaga record tamna thamambani haibasi ekhoi khangakhi sahi mayam sigi manungda khoina sum nainarapada puya si tasengna ipa ipu sing asina mitai ipa ipu sing asina malem gi mitai mi ayambadagi sahi lising amadagi hena sahi lising ani ahummo science da mitai ipa ipu sing hina helan mi haibase koi khanglakhi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯪꯂꯩ ꯁꯂꯥꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯗ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯡꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯨꯌꯥꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯑꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯡꯅ ꯌꯨꯔꯣꯞꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ Kanglai Sagi Mafamda, Kanglai Salai Tariki Mafamda, Tamjagdoribani. I am a sit Tamjagdoribase. I Gilanai Kanabom on the Hayuaiba, Adu Batalapa, Adu Matalatana, Puyasi, the Haramba, Simba, Dukatan Sandokna, Yaragadi, Isa is using Pudalakado was in Hina, Ipai Pusingilos in a Dubu, Pangonaba, a Hajanabonabani. Babunadi. Hoi puya wakoklon hilel tilel salai amai lon pukok puya si science na yumpham oiba puya ni tattana habi adubu puya si miyoi kharana asumna haibu thengna jai puya si sasinna puya ni aduga miyoi kharana puya si ishallaga longa koirengda Lona tham zinbagi habagi warol kharsu tajaba phungjai masigi matangda
ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯌꯥꯁꯤ ꯁꯥꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯈꯨꯝꯖꯒꯦ ꯄꯨꯌꯥꯁꯤ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯆꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯄꯥ ꯑꯉꯣꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯁꯤꯟꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯥꯖꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯍꯥꯛꯊꯛꯇ ꯁꯤꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯂꯦꯞꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯣ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯍꯥꯛꯊꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯂꯤꯌꯥꯐꯝ ꯄꯥꯜꯆꯥ ꯆꯍꯤ ꯀꯨꯝꯁꯤꯡ ꯆꯩꯆꯠ 3,300 ꯁꯨꯂꯕꯅꯦ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯧ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯕꯅ 15ꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟꯗ ꯂꯣꯏꯌꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯏꯌꯦꯛ ꯈꯨꯅꯨꯡ ꯏꯌꯦꯛ ꯁꯨꯞꯅꯕ ꯍꯧꯐꯝꯒꯤ ꯄꯨꯌꯥꯅꯦ ꯂꯤꯞꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯣ ꯁꯤꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯤꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤ 18th centuryꯗ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯌꯥ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯁꯤꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤ 18th centuryꯗ ꯁꯤꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯟꯐꯥꯔꯝ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯀꯣꯛꯂꯣꯟ ꯍꯤꯂꯦꯟ ꯊꯤꯂꯦꯟ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯃꯩꯂꯣꯟ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯗꯤꯜꯂꯤꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯥꯔꯀꯥꯏꯚꯁꯇ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯐꯤꯛ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯅꯕ ꯊꯥꯔꯨꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯗꯤꯜꯂꯤꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯥꯔꯀꯥꯏꯚꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤ 18th centuryꯗ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯑꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯌꯥꯁꯦ ꯁꯥꯖꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯕꯅꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯅ ꯗꯤꯜꯂꯤ ꯑꯥꯔꯀꯥꯏꯚꯁꯅ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯑꯥꯔꯀꯥꯏꯚꯁꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯉꯝꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯔꯇꯤꯐꯤꯀꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯕ ꯃꯤ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯆꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯀꯣꯛꯂꯣꯟ ꯍꯤꯂꯦꯟ ꯊꯤꯂꯦꯟ ꯁꯂꯥꯏ ꯑꯃꯩꯂꯣꯟ ꯄꯨꯀꯣꯛ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯦꯟ ꯗ ꯃꯣꯗꯔꯟ ꯁꯥꯏꯟꯁ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯤꯕ ꯊꯧꯑꯣꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯏꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯤꯇꯦꯁꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯖꯕ ꯄꯨꯌꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯏꯟꯁꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯐꯦꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯃꯁꯤ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯤꯔꯕ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯣꯂꯦꯖꯁꯤ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯁꯥꯖꯤꯟꯕꯅꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯌꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯌꯥ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯏꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯏꯖꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯄꯨꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯥꯅꯤ ꯄꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯟꯕꯗꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ